I share this video, quick one, short one, you know, very quick one and very short one. Because as I dey and I tire, because I too strong today. I too strong today. As I dey France, I just dey enjoy myself. In fact, the holiday too sweet me. President Speaker, I greet you, darling. How are you doing? Thank you for sharing me out. Thank you so much. I really appreciate. May God bless you for me and protect you for fighting for me all the time. Thank you so much for seeing the facts and everything that is going on in this cyberspace, you know. Anybody wey know say make dem no curse am, make you no curse another person, you know. If you curse person, dem go curse your own, and the truth be that. Wetin you make me come out now, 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 now? Yes, so it's fine. Thank you. I really appreciate that. Saga never start. But now let me come from holiday. Na holiday I go. I wan go Europe tour. I wan go Spain. I wan go Italy. I wan go Netherlands. I wan go Belgium. I wan quick quick go round so that if Yayo reach house, I know say I don still go vacation for this year, you know. So I see one video wey Rosie Ekia dey do, where Ayemi Uda dey analyze. Ayemi Uda, you think say I be like you? I no be like you. You think I be like your mama? President Speak well, abeg, later send me that your mama pictures. Abeg, find them, just cook both your papa leg own, all of them. Because I be don delete all these things wey need to be with them. Now wey I wan resume saga now, I need them back. Abeg, that your papa leg. Shey you see that your papa leg? Because when they reach social media, they call the tear mouth. Well, at the end of the day, nothing for them. Na shame and disgrace. Na enter all of their body. Im mama, that one wey mama tie towel. That one wey call boy dey im head, wey go do fake marriage. Make you send all of them come give me, abeg. Lovette, I greet you, my love. How you dey? Send all of them come give me, abeg. Send am for my inbox. Final, final, enter street, you go see am, abeg. Na you go fit screenshot and send them for me, abeg. Final, that wey papa do leg like person wey dey only comot for inside mortuary. Send that one come give me. That one wey mama tie ukodolo towel. Send that one for me. Me, I just dey use am take dey do my wallpaper. I wan go even go glass am. Me, I go put am for my parlor. Na tomorrow I dey call for you. Ayemi Uda. Frustrated elements. You wey do ashawo wey no bleed. You wan use me compare yourself. Rosie page, shift near me. I wan enlighten you. Make I enlighten you one thing you no know. Yeah? If you like, go police station. Carry my picture, give them. Carry anything, give them. Do you know what they call investigation? You no know. Na im make you dey zuo there. I no wan give you attention. Well, no. I don swear, if you see Rosie page for ground, oh, you na get Maggie. Maggie na lumo me. I purposely pass there. I just purposely pass there, you know, because I go give Mama Robo sister water, you know. No, no, say when we comot for Burger King, no, say we go Burger King yesterday after we don eat. So later, we go, now if me wan go do, see, for my life, even when I come abroad newly, wey be say things no even dey okay, I no do ashawo. Na now wey I don balance, na now I wan go do ashawo. You dey crazy. You no know, you no get head. And even though say I wan go do ashawo at my age, me go call go where Rosie page dey go do ashawo. You yourself no dey think. You no dey think. Rosie page, you no dey think. Rosie Ekia no feel omokwa. I know say they seize Rosie page children for Spain. No be even Bodo here they for seize the children. Her children dey Spain. She run carry them go Spain before, na there they for seize her children, her three children. As una see her so, she's a barren woman. She no get pikin. Government don heal the children. And that one worse pass person wey get pikin, wey government carry children. Na e worse pass for this life. Then me now, I go call do mumu, mumu, mumu. I go say, "Hey, I wan go do ashawo." I come go where Rosie page dey. You no get sense. Even though say dem even come tell you say, why Rosie page no come wait make e video me the time wey I stand dey do ashawo? If na truth, as una know that woman reach, she no go video me for the apostle. I no even near that place. I even dey far. As I just give, we just give Mama Rabo sister water finish. Me and Mama Rabo, we dey waka dey go house. We no even wait. I tell her say me no dey wait, so I no dey stand for this area. I no dey wait. Na so me and she just stay dey waka dey go with the brother. We come dey go. Then before we know, e just waka come, dey waka dey come meet me. If you be watch me. Say the way I dey sale for road, you go see me now. The man wey she call dey stop, the motor wey she call dey stop, that one come tell her, "Fuck you." That one no answer her. Now God dey laugh. And this person wey say he wan show me how he take dey sale. Oh my God. Hey, you, I no fit laugh. I beg, leave me. I no fit laugh. I beg. I no get power to take laugh. Say one presenter say, he say one presenter say you don go also for France to complete upstairs. See, as I dey now, my dear Judith Ola, let me tell you, at my age, even when I come Europe new, I no also. Yes. So does it mean say I no get, when I dey do video yesterday, I never fit tell people say I dey France. I go holiday, I go greet my sister. I go greet my sister, my sister BG gang. I go greet her. And nobody go fit tell me say make I no go greet person, make I no live my normal life because say person dey one ashawo joint dey do ashawo. If me go do ashawo for any place, why the presenter no just get picture make e go video me put for? Make una try make e show, make una show una the proof. No be say I dey debunk am. Dem no reach now. People wey know me, dem know the kind person, the stuff I'm made of. This is holiday season. You go for holiday. She no fit go for holiday upon say that she sees her children. She no fit go for holiday. You understand? So no be me and she dey do that one. You know? So no be me and she dey do that one. Very well, BC. It's not. So me, I no dey that one. Okay? I no dey that one, and I no dey answer to people wey dey pre pre, wey dey the pre pre. If una see Rosie page for ground, una no go fit chop o. If una see two tiny tiny leg, go get egbemewa. Ayopo Rosie go pass them, I go see am. I say whether she still dey do ashawo at her age. 60 years old woman still dey road dey do ashi welewele. Pweh! Iwe ya gi o, onisame ya gi e wunyawe. At your age, God forbid o. But na people wey know me, dem go confirm that one and say, as a mama, if I need money, I'll go bank, I'll go borrow because I dey work. I'll just go back, go borrow money, you no know. Mommy Alera, I greet you, mommy. Good evening, ma. Mommy, I see you. It's been a while. I no dey see your this thing again. Although I no dey too dey enter video. And since I dey do exam, I just busy since, and now they come out again now. Now they wan come dey stress me, you know. Tell me where I go comot for my city, go holiday. Person go say me go do ashawo for France. Eh, now. If she at 60 fit enter ashawo lane, wetin come concern me? Wetin come concern her if me come still enter? Which everybody know say that one no possible. Everybody know, nobody. If you know say e possible, say yes, say me do am. Do the video, drop am. Una see me this morning, na why I dey do live video now. People see my live stream this morning. If una see Rosie page for ground, I dey test una. Una no go fit chop. Una go vomit. She be like Maggi. She just be like Maggi. When they remove, you remove, you throw the body. No, e no be even the, no, Maggi paper, Maggi wrapper. Na so she just be na get bear mangi. That power dey ripe mangi. Na so she just be. When I even see her, laugh wan kill me. She shock when she see me. We waka pass there. When we finish our Medon Burger King, so we come buy water. So Mama Robo say, "Sister, I need water." Now I go buy her water. For na even the water, na even for Burger King we buy her. Now I say, "Ayero Bodeke de Apostle ye, wayamame, ni agede." Emage bobo magire wa ni wa gelesi wa. We are me we. Ona wa kaki one on the office. She cack like person wey dey go office. She cack like person wey dey go office. Laugh wan kill me. Imagine gear me moi me as me big rich, me big fish as a mama na big name o. Any ni na yaju, any ni na yajada. Oh, na big name be that. When me come abroad newly, and I say dare, I no do ashawo. Una don see one person don come out for social media say na me I she do ashawo. E no dey. Na now wey I don blow. Now I wan go do ashawo. Use the money take join my money, no na. So Rita Kokobire Yita Yemi Uda, I no dey like you. Four nation, four pikin, four papa. Single mother by stupidity for Dutchland. Na me you wan come tell me, no worry, I dey come beat you tomorrow. E go better me I beat you the daytime so that people go see me. Every time I don enter bed dey sleep. That one say e don go report to police. Police go say police don get right to ask me wetin I dey do for France. You no know. If I wan beat you now, if you go that police station tomorrow, na go carry you, go denuntia you, show them the video wey you do against me, you know me o. Baby, the people now come say, "You see her now, see Vieri, you now, don see go." That's when I go see cry. Person that wey no near you, if you are near Rosie page yesterday, if me Vieri, you near you, if me really come that place, come also, everything wey you dey find for your life, e go good for you. No, I no even carry bag. I no even near you. I no even stand say I dey find customer wey wan go do vaga me. Anything. Ukponi ahia gbuna gbowa jido bet. Anything wey you find call this life, you no go see am. This frustration, this depression so wey enter your body, so na so e go dey enter your body dey go. This shame and the thing shock you now when you see me, e shock you. And if I say I wan come do ashi wele wele for that place, you no fit stop me. If you warrant say me wan come do ashawo, you go fit stop me. Which hand you get? You wey be like Bobo Maggie. Una see as she be like Maggie, Maggie cover. Only ori mogewo. Ibobe Maggie, na Ibobe Maggie. Oh God, God, e good make person dey see person for life. When she see me, omo, she say record me, abeg post am. When she see me, she shock. E shock. E go say, "Na really as a mama, you no see my doings. You no see my coming out. You no see my leg." Gina be like Ibobe Maggie. O get we gbe mi wa mi mi na we at your age. At your age, you feel more kwa. Government is mo. You want to go, you are tired down. Or do I have ya go? Cheap popularity. Oh, gwalo. Iri enwe. Egboho, because everybody know me. And no matter we go talk, somebody go believe you. You see, nobody on this earth will ever, anybody will go even believe you. Or go on bomb you are, except you want na matter. Except say that true. You know? But everybody knows it not be true. Everybody know it is not true. So I no dey worry that one, I no dey debunk anything for you. When I said me, I debunk him now. Mami Rita Kokobiri ni jajo ge gbomo wa. No jeve do agbo me social media. E we te we wa la die we do to tanya nene matter. I don't know what in for we morone. Ime anyu wa gba me meri you we we. Yes now. Yes now. Ime anyu wa gba me nye meri you we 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 mi nu ri Wa sun wo. Ovi ojagbo je mi. Eh? Ojagbo je mi. Who dey do that one? Mommy, go stop. You know say me be no dey do saga again, and they come dey drag me dey enter. I be no dey do saga again now. Now they come dey drag me dey enter their saga. They dey drag me dey enter their saga every day, every day, every day. Once they all see one thing, they will carry gbo, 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 gbo. Even the one wey you no need, e go remain small, make they quench for your neck. They go dey find your attention. They go dey find your attention. Make you come talk to me, make I call insult am. Who na insult help? Who na insult help? Na me dey beat person, they say make e no cry. Me gbin ne ye vie here. Eri be gbo soke da so ni vie here with the gbe gbije bai. Eri gbeli ya ko gbe no we are this me no me ti. O leti one of Dutchland. Me agbin ne ya vie. They must cry. Once I touch, anywhere I touch you, it's got to be gbong, gbong, gbong. And so I do the rich, my mama. So no, you tire me down. You don't see my dressing for my birthday. You know, say no, see you tell you. Baby sha say you know your score. You will do cocoa marriage. Your marriage not tough reach my birthday. Wa salwa. A birthday marriage, you know, na different different color aje. Abo fie kule li jo na ashawo. Obi ashawo, obi okpo miliki. Obi okpo miliki international. Eni jo ye ki de se gute dewe. Na ye ya ge, na ye ya gba ashawo. Ma blow. Abo la ju egbe. Nonsense. So na so you be a very short one. Very, very quick one and short one and that. So tomorrow morning, yes, yes. I will do so boy, you don't say don't dark. And na people, na person as I dey, I no wan come dey do saga for you. My husband don tell me say don't do saga there, don't do saga there. So message disrespect. So tomorrow in the morning, the woman will do feel bojo. Okay. I love the amazing people. Mama do feel bojo. So that my end well everywhere dey. So my lovely amazing people, abeg, make una no listen to Rosie page o. Una no listen to them. This is why I am avoiding going to watch people. I'm telling you, mommy, you have to avoid it o. It give you a very good help to help. Just avoid, stop watching them. I don't want to, even me, I was, even when I was doing my exam, before I finished my exam that day, I never watch any of them. Even when they mention me, I don't give them attention. I just go away. Okay, see now, I go holiday for France now. Somebody now go dey talk for social media, say me come France, come do ashawo. Just imagine. So I no get right. And this person, I no near am o. I no even near, I no near where she dey. I no near am. No even near her. The next day, she dey talk for social media, say I come do ashawo for France. Then I retire me, then I go carry am, dey analyze am for that. I say, hey, she don go do ashawo, they don catch am. Na me they dey catch. If I wan do ashawo, I come go where this mad person dey go do ashawo, dey craze. They only do ashawo for Germany. If you want na ashawo for Germany, na for Germany, na ashawo pay pass. You go dey your poof like this. One footballer go come, go carry you 24 hours. Maybe na $10,000 he go give you. You dey craze, you dey mad. Na that means you dey do ashawo of kobo kobo. Dey make God punish you. This I be like your mama retire me with so. Who we me give you where? No, I give you Maggi, you give me prick. I give you curry, you give me prick. Oh, me. I give you Maggi, you give me toto. I give you curry, you give me toto. I give you salt, you give me toto. Who me give you na give you where? We not bebita, we not taba, asungu. You are looking for attention, I can give it to you 100 times. Okay? Abuela we gbe worry. She dey hungry for saga, I wan run, where they for the beat am. No see, if she wan run for where they for the beat am, that's what she dey do. Now make me, I no dey send her. Where they for the beat am, she want your baga. She go run. So now make me, I no dey answer her. So make she go dey analyze her for that side, but make dem give her proof. If you want analyze something wey be proof, if me go do ashawo for France, why the person don your video me for that place where for dey carry people? I don't know that you understand. Now, no me now, I cannot fool myself to that extent. Say I go go holiday, I go go dey stay for junction, I dey craze. Who does that? The time you no tani our matter. Egbe iranwe, ewe matter, why you boy a very way? Ya the slave Deutschland na no gbe omo gbe go four nation. When no be na re no na le sokpa in Napoli make it five. Wa gbe o, when you go in you no do we. Wa bo fie kule lo wa sun we de de we wa. Wa be ni ari we fo i dogele za. Ogele zere we go lo se. I don't need it. I don't need it. I don't need fresh. All right, my people. I leave una. Owo ugbe wa no 7 million times wa no ugbe no ugbe ne ugbe ne wuwe. Akwe mi ado gbiyen de mu gbe. Ado edo kalo nya ni do vie piche da vi je la dia. Da we do pa no nya da vi je nu za. Ije ne ta pratu he. Ije no ta pe kia na ya gbomo wa. Yo. Jesu. Ah, me na wa gbona no tio e me me bi ba e. Gbelikia e. Wa gbere agba e we la mokada. Abo fie kule lo e wa sun gbodene we do wa. Wanna chill with me? When my big game, I also decide to ignore you. My, it was so I gbe ma we, nu gbege we. I am more than you. Abola we gbe. Wa sun gbodene we do wa. Stupid girl. Nonsensical boy. How are you? My lovely people, I beg, I wan sleep. It don too dark for here. No one make people come dey hear my voice. Love you guys. Now good night. Prayer speak. If you see what you ask me, me bring send am for my inbox. Thank you.